Roko' es kotol Samira sayang. Mon serrèna kaulâ ta' onèng. Sala lopot nyo'on sapora. Pisang jambu. Ya, ya, ya. Kang Mas. Mon serrèna kaulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Kang Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel Rukun Family Official. Di video kali ini saya akan memberitahukan proses kelanjutan dari vlog sebelumnya, yaitu proses belajar tentang ngèjhung yang kemarin, proses tentang ngèjhung. Sekarang saya akan menginformasikan proses tentang akting panggung. Nah, sebelum kita melanjutkan ke video berikutnya, silakan Tretan Ufa klik tombol subscribe, like, comment, and share di bawah ini. Dan serta aktifkan lonceng notifikasinya biar kalian tidak ketinggalan update video berikutnya. Yuk, kita menuju ke proses pembelajaran tentang akting dan ngèjhung. Yuk. Pas nganteng yang biasa, ya. Iya, iya. Ngen sè ghellâ', Pak. Sè Pak, lah. Sè kemma, Pak? Sè, iya, sè di budina deh, buru. Sè. Nana. Kak Mas. Mon panèka bhâkalèpon panjhennengngan, Kak Mas. Iya. Kak Mas. Mon panèka bhâkalèpon panjhennengngan, Kak Mas. Lho, pas. Kok inin-maènan ghi, Pak? Iyalah. No, nana, no, nina, no. Sakalèan ghâbây, ya. Sakalèan. Ya. Nana, nana. Nana, no, nano, na. Oh, langsung, ya. Panèka, Kak Mas. Berarti mon sang-posangan, apa nèka berarti? Apana? Sang-posangan sendiri, ludruk-ludruk. Iya. Buru sè jhâ' anglèng biasa. Buru, Pak? Hah? Anglèng biasa. Tèngghi, jhâ' kena. Enggak, masih, Pak, ya, kenapa? Hah? Oh, iya pun rat-rat, Pak. Enggak sih rat-rat, Pak. Iya, parkara bâ'na tao ngator suara. Kak Mas. Panèka bhâkalèpon panjhennengngan, Kak Mas. Bâ'na na'-kana' dhisa, orèng anu, orèng karaton, bhâkalla. Bânnè bhâkalla sè èkaterrowè. Di mana, Dinaju? Apa, Mili? Yang nggak di Mili, ya? Apa napa panjhennengngan? Ma' èparèng ta' adhâ'âr. Enjâ' ta' sabâriyâ, Mili. Engko' la tello malem amèmpè orèng lalakè'. Ya, coba, yuk. Dinaju Asmarani. Belum, Pak. Apa enjâ' iyâ, Bu, ka anu, anak-anak apa, Bu? Dinaju Asmarani. Apa, Mili? Mili, iya. Aponapa pancèngnga èparèng ta' adhâ'âr? Ma' ta' kasokan? Kaulâ pon tello Ma' engko', engko'. Engko' kabulâna. Sanyatana bârinna', Meli. Coba. Sanyatana bârinna', Meli. Engko' tello malem ta' ngèdhâ tèdung, amèmpè orèng lakè', Meli. Ponapa, Dinaju? Amèmpè orèng lakè', Meli. Bâh, ka'dinto orèng ka'dimma? Orèng karaton, Meli. Bâh, orèng dhisa. Orèng dhisa. Aponapa, Dinaju? Kaulâ terro ka rèng binè', Meli. Ah, terro ka rèng lakè', Meli. Orèng lakè', ponapa na'-kana' dhisa, ponapa na'-kana' karaton? Dhisa, ghi, Pak. Karaton. Iyâ. Na'-kana' dhisa, Meli. Loh, kan panjhennengngan pottrana karaton. Masa èngghi? Masa èngghi panjhennengngan terro ka lakè'? Jhâ' engko' la nèser, Mil. Loh. Jhâ' engko' la nèser, Mil. Cara ponapa, Na'? Robâna. Adhu, ghântheng, Mili. Bâ'na terro taowa, Mili? Bâ'na terro taowa, Mili? Bâ'na terro taowa, Mili? Bâ', kalatè, coba. Bâ'na terro taowa apa, Mili? Èngghi, èngghi. Lha, apa, Mili? Anu, Mas. Raden Gunawan. Coba. Cara ponapa? Adhu, rowa, Mili, Raden Gunawan, Entar, Mili. Laju, entar, bisa aja. Entar laju, Basma. Entar laju, Basma. Ya? Oke. Bâ'na jhâ' toju' iyâ, tambah cangkir. Engko' bâdâ iyâ. Dinaju Asmarani. Apa, Mili? Lagi ada aja. Tak jadian. Dek, lagi bener yang manjang. Dinaju Asmarani. Apa, Mili? Contohnya repot kepikiran. Panjhennengngan èparèng ta' kasokan. Ponapa marghâna, Dinaju? Engko' bârâmpa malem ta' ngèdhâ tèdung, Mili. Cè' dhuli ka jârèya. Sanyata engko'. Oh, sanyatana, Mili. Dhâddhi, ponapa marghâèpon, Dinaju? Sanyatana, Mili, pèkkèran berrâ' engko', Mili. Bingung. Bingung, Mili. Ya. Ponapa èdukani sareng Ghustè Prabu? Enjâ', Mili. Engko' tello malem, bârâmpa malem ta' ngèdhâ tèdung, jâ', Mili. Masalah ponapa? Ponapa songkan panjhennengngan? Enjâ', Mili. Engko' pas amèmpè, wa, Mili. Oh, dhâddhi ajunan asopenna. Iyâ, Mili. Pasèraèpon, Dinaju? Adhu, ghântheng, wa, Mili, pas nyamana Raden Gunawan, Mili. Raden Gunawan. Ponapa dhâri karaton è ka'dinto? Enjâ', Mili, dhâri dhisa, Mili. Na'-kana' dhisa? Èngghi, Mili. Ayo. Bânnè dhâri karaton Padang Maya, bhunten? Bânnè, Mili. Oh, cara ponapa, na, robâna kèra-kèra? Bâ'na terro taowa, Mili? Èngghi. Adhu, rowa, Mili, Raden Gunawan, Mili. Ka' Mas, ya, Rai. Bârâmma ghi, Pak, dhâ'ârânna cacana ghi, Pak? Hah? Ta' enga' kaulâ, Pak. Bârâmma? Cacana pertamana, Pak. Gimana, ya? Kan bâ'na bâdâ bhârengan. Oke. Ya, cuma tanpa berbicara, tapi apa, ya, ngabâ. Ngabâ. Iya. Dinaju. Ini tegur, kan? Èngghi, Mas. Ma' akadhi bâdâ sè pèkkèr. Panjhennengngan èparènta adhâ'âr ta' kasopan. Apa napa, Pak? Kok sanyata bingung? Engko' sanyata, ghi. Engko' sanyata bingung, berrâ' pèkkèr. Nèka anu, Pak. Hah? Dhâddhi milih sèttong nèka. Nèka candhi amor, candhi kembar. Bâdâ candhi ya. Candhi amor, candhi gelap ini. Tarètan. Jaga, jaga, jaga. Jaga, jaga. Ya. Sugianto. Mulai. Iya, iya. Preman, Mas. Iya, peringatan, Pak. Arep wis. Jadi kontrol aku ini ibu, Pak. Pas merah, ini. Ya, tadi udah mulai. Terus dia mulai kosong, ya. Dina kok mulai, anu, bâdâ lari makare, Hi, Pak. Thank you. Mana ini? Hah? Iya. Parah. Bye, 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 bye. Ghi, Pak, lastarè ngèjhung pertamana, ghi, Pak. Pertama ngèjhung, kan. Du kalèna ta' ngantang pertama enten, ghi, Pak. Ta' ngantang polè sè. Ya, ta' apa-apa, jâ. Langsung, langsung, "Natalie." Langsung aku nih, Pak. Du kalèna, coba. Iya. Oh, iya. Kak Mas. Kak Mas. Mon panèka bhâkalèpon panjhennengngan, Kak Mas. Ini lagi proses pembelajaran ya, proses pembelajaran tentang acting, di mana Adit sedang dikasih saran, dikasih tahu sama sang sutradara kami, ABD Rahmat Wiskondo. Kita ikuti terus perjalanan latihan untuk hari ini. Gimana, Pak Rahmat? Hah? Sudah siap latihan ini? Iya, iya, sudah siap, Mam. Saya beri nak, ya. Ya. Bâ'na ada sebagai kader dari pemain putri Rukun Family, ya, Nak, ya. Oke, ya. Saya umpamana bâ'na orèng dhisa, orèng keraton, pas sè èkatoro' na'-kana' dhisa. Oke. Iya. Saya toju' è kapotrèn umpamana. Engko' Melina, bumbangna. Oke. Ya. Dinaju. Apa, Mili? Rupaèpon panjhennengngan bingong. Pèkkèran berrâ' bingong, Mili. Loh, berrâ'? Iyâ, Mili. Ponapa abit ta' lebbu? Enjâ', Mili. Oh, bhunten. Iyâ, Mili. Ponapa terro mellèya long-kalong ta' èmellèyaghi sareng ramaèpon? Enjâ', Mili. Loh. Engko', yâ, Mili. Èngghi, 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 Dinaju. Engko' tello malem ta' ngèdhâ tèdung, ta' nyaman ngakan, Mili. Masalaèpon ponapa, ponapa soprèna ta' nyaman, kacep? Enjâ', Mili. Engko' amèmpè orèng lakè' mara, Mili. Loh, amèmpè orèng lakè'? Iyâ, Mili, pas nyamana Raden Gunawan, Mili. Raden Gunawan? Iyâ, Mili. Mungkin èngghi pottrana rato ta' èngghi, Dinaju? Bânnè, Mili, orèng dhisa, Mili. Orèng dhisa? Èngghi, Mili. Yah, ghântheng napa jhâ' orèng dhisa? Ghântheng cè' potèna, Mili. Cara pasèra, gitu? Sampèyan terro taowa, Mili. Dari dini, Pak, tepak sampeyan aja. Panja iyâ, Bapak Gun. Enjâ'. Ghântheng èngghi, Dinaju? Iyâ, Mili, cè' ghânthengnga, cè' potèna, Mili. Pacar apa sèra? Bân terro taowa mèlè. Èngghi. Arowa wa mèlè, Raden Gunawan mèlè. Ka emmas. Ka emmas. Ka emmas, mon panèka bhâkalèpon panjhennengngan Ka Emmas. Ka Emmas, kaantowana Ka Emmas. Ka Emmas. Asarèya dhika sèttong, è embu' ma' lopot bhâi, sayang. Ka Emmas, dâ' entowana Ka Emmas. Asarèya dhika sèttong, è embu' lopot bhâi. Ka Emmas. È embu' lopot bhâi, ma' lopot bhâi. Pisang jambu dâri bâbâ. Asarèya dhika sèttong, è embu' lopot bhâi, ma' lopot bhâi. Ya, ya, ya. Cok, maksud aku baca. Ya, kata boleh. Ka Emmas Raden Gunawan. Ka Emmas Raden Gunawan. Ka Emmas na dâ' entowana Ka Emmas. Palètèr. Atalèya, atalèkong, èsangghârâ' lacot bhâi, asarèya dhika sèttong, è embu' ma' lopot bhâi, sayang. Ka Emmas, kaantowana Ka Emmas. Asarèya dhika sèttong, è embu' lopot bhâi. È embu' lopot bhâi, ma' lopot bhâi. Asarèya dhika sèttong, è embu' lopot bhâi, ma' lopot bhâi. Ka Emmas. Kaantowana Ka Emmas, cè' mèyangnga abdhi dâlem Ka Emmas, terro apolonga abdhi dâlem Ka Emmas. Ka ghunongnga ngala' nyarowan. Kopè bellâ kabâddhâ'â, atè bingong ta' karowan. Ka Emmas. Kaantowana Ka Emmas. Napè bulâ ma' katambâ'â, sayang. Ka Emmas, kaantowana Ka Emmas. Atè bingong ta' karowan, napè bulâ katambâ'â. Mas, kantowanna, Ka' Mas. Kalowaghi rom-rommaghi abdhi, kaulâ, Ka' Mas. Mon arèna ampon malem, ta' kèra ghâ' lagghu polè sayang, Ka' Mas. Atèna ma' ampon senneng. Ta' kèra ghu-ragu polè sè ghântheng. Ka' Mas. Atèna ma' ampon senneng, ta' kèra ghu-ragu polè. Ka' Mas. Ta' kèra ghu-ragu polè, ghu-ragu polè, Ka' Mas. Atèna ma' ampon senneng, ta' kèra ghu-ragu polè, ghu-ragu polè. Ka' Mas. Aojhângan kaulâ, Ka' Mas. Torèna, Ka' Mas. Dhu, bhâringking kaulâ, Ka' Mas. Adhu, Ka' Mas. Emot, emot. Mon sèrèna sèrè konèng, roko' ès kottolè Samira sayang. Ka' Mas panèka, Ka' Mas. Mon sèrèna kaulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Ya, ya, ya. Sènga' nomer 2, nah, yo. Nah, nah, nah. Mon sèrèna kaulâ ta' onèng, kaulâ ta' onèng. Ka' Mas. Sala lopot nyo'on sapora, nyo'on sapora. Mon sèrèna kaulâ ta' onèng. Mon sèrèna kaulâ ta' onèng. Emot-emot dinaju. Ka' Mas. Kaantowanna, Ka' Mas. Atalèya ma' atalèkong, è sangkerra' ma' locot bhâi sayang. Asarèya ma' dhika sèttong, è bo'-ambo' ma' lopot bhâi. Asarèya dhika sèttong, è bo'-ambo' lopot bhâi. Kak Mas. Segera masukkan, segera masukkan, Dit, ya. Penguasaan panggungnya. Jangan cuman ke sana aja terus di sini. Sini kan, sini kan, bukan panggungnya. Nah, jadi jangan cuman menghadap ke sana aja. Jadi muter-muter-muter sini, ini masukkan ya, ini ke sana kan penontonnya di sana juga pingin lihat dari yang dari sudut sana juga pingin lihat kan. Nah, itu Pak Rahmat, lanjut Pak Rahmat. Ya, ya, ayo. Jadi tiap-tiap tempat rowa diisi. Jangan ada posisi yang mati. Bisa di tengah ya. Ya, lagi, lagi. Raden Irawan. Bicara dulu, Nak. Kak Mas, Raden Irawan. Kaantowanna Kak Mas, cè' kerrongnga di dâlem Kak Mas. Tèghâl sampèyan teka orèng ta' andi', Kak Mas. Kaulâ cè' sennengnga, cè' nèserra ka sampèyan, Kak Mas. Panèka, Kak Mas, Raden Irawan. Kak Mas, mon panèka bhâkalèpon panjhennengngan, Kak Mas. Kak Mas. Asarèya dhika sèttong. È bâmbâ' ma' lopot bhâi, sayang. Kak Mas. Kaantowanna, Kak Mas. Asarèya dhika sèttong. È bo-ambo lopot bhâi. Ya, ya, ya. Mangga pisang jambu. È bo-ambo lopot bhâi. Ma' lopot bhâi. Mangga pisang jambu. Asarèya dhika sèttong. È bo-ambo lopot bhâi. Ma' lopot bhâi. Kak Mas, kaantowanna, Kak Mas. Ka ghunongnga ngala' nyarowan, kopè bellâ' èkabâddhâ'â sè ghântheng. Kak Mas, kaantowanna, Kak Mas. Atèna ma' ampon senneng. Ta' kèra ghu-ragu polè, polè. Atèna ma' ampon senneng, ta' kèra ghu-ragu polè. Kak Mas, kaantowanna, Kak Mas. Ta' kèra ghu-ragu polè. Ta' kèra ghu-ragu polè, sayang. Atèna ma' ampon senneng. Ta' kèra ghu-ragu polè, ta' kèra ghu-ragu polè. Ya, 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 mangga pisang jambu. Dewa, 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 dewa. Jadi mon sa' dangdut, Kak, kita double step ya. Ndak usah anu, Pak. Ndak usah pelan-pelan. Biar anu, utarakan, biar anu nampiyan, biar kayak anu, netizen, biar kayak pendengar. Ya, ya. Jadi bila gendang buntak, buntak. Akenca' la dubstep, toro' èkendhâng. Ya, dhâddhi bâdâ iramanya, mon sè bisa, biasa, ada kan biasa, ya. Bilâ tung tak tung tak ada apa tuh? Tak tung tak tung tak tung tak. Dhâddhi mon tengnga, Bang. Ya. Coba. Ka' Mas, mon panèka bhâkallèpon panjhennengngan, Ka' Mas. Asarèya dhika sèttong. Bâmbâ' ma' lopot bhâi, sayang. Mangga. Pisang, pisang jambu. Asarèya dhika sèttong, ambo' lopot bhâi. Ka' Mas, kantowanna, Ka' Mas. Ambo' lopot bhâi, ma' lopot bhâi, sayang. Asarèya. Asarèya dhika sèttong, ambo' lopot bhâi, ma' lopot bhâi. Ka' Mas. Kantowanna, Ka' Mas. Ya, ya, ya. Adhu, Ka' Mas. Cè' lempona di dâlem, Ka' Mas. Nang, nang, nong. Mon sèrèna sèrè konèng, roko' ès kotolès Samira sayang. Mon sèrèna kaulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Pisang jambu. Ya, ya, ya. Ka' Mas. Mon sèrèna kaulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Ka' Mas. Pisang jambu, yo. Ambo' lopot bhâi, ma' lopot bhâi. Ka' Mas. Ka' Mas, kantowanna, Ka' Mas. Mangga pisang jambu. Asarèya dhika sèttong, ambo' lopot bhâi, ma' lopot bhâi. Ka' Mas. Kantowanna, Ka' Mas. Ka' Mas, kantowanna, Ka' Mas. Kaulâ, kaulâ, Mi. Kelluwaghi abdhi dâlem, Ka' Mas. Kaulâ mèlè. Torèna, Ka' Mas. Dhu, cè' ghântengnga abdhi sampèyan, Ka' Mas. Kaulâ. Ka' Mas. Ka' Mas. Ka' Mas lagi kaulâ. Rèng sè ghântheng lakè kaulâ. Ayo, mèlè. Kaantowan, ma' kaantowan sè ghântheng. Kemmas, torèna kemmas. Rèng sè ghântheng Raden Irawan. Rèng sè ghântheng Raden Irawan sayang. Mangka pisang-pisang, yo. Isa rèya tekka dâ' emma, pokok tekka bhâreng sampèyan. Iya, iya, iya. Kemmas, kaantowan, kemmas. Mbak. Iya, iya, mangga pisang kampung. Mbak, Mbak, lopot bhâi. Ma' lopot bhâi, sayang. Kemmas, kaantowan, kemmas. Mangga pisang kampung, Baba. Mon sarrèna kaulâ ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora, sayang. Ini, Mas, ya? Aduh, ojhâng, Pak. Hah? Ojhâng. Apa luan? Biasa. Beginilah, tarètan rupa proses pembelajaran ini. Sekarang masih ada, cuman ada Iip ya, ada Iip. Sekarang ada Iip, yang lain kayaknya waktunya sudah mepet ya. Jam 5. Sudah jam 5. Gimana? Gimana, Pak Rahmat? Iya, tahap berikutnya untuk anu. Apa ini mau sekian dulu atau mau kita lanjut? Kayak apa? Tergantung. Ya, tergantung Anda. Ndak, anu. Coba ajhâr ngèjhung lu, Nom. Hah? Ajhâr ngèjhung. Siap bila mana dibutuhkan, Pak. Iya, iya. Ajhâr ngèjhung lu, Nom. Ngèngaè, Nom. Mon mellas la, kèjhungnga laèn mon sè ghellâ'. Coba satèya bâ'na la ètemmo ramana, toju' dhiyâ. Èngghi bhunten ka rama. Èngghi bhunten. Iyâ. Asmarani? Napa, Ram? Ka'dinto, Kanjeng Rama. Asmarani? Ka'dinto, Kanjeng Rama. Engko' ngèdhing kabhâr dhâri Meli, bâ'na posang ka orèng lalakè'. Èngghi, Kanjeng. Èngghi. Mator èngghi, Rama. Coba. Mator èngghi, Kanjeng Rama. Ella, yâ, Na', nyarè lalakè' karaton bhâi sabâb jhâreng dhisa. Kaulâ cè' sennengnga, cè' nèserra, Kanjeng Rama. Ta' toro' ca' dâ' ka Rama. Torèna, Rama. Kaulâ cè' sennengnga, Rama. Engko' ramana bâ'na, Na'? Cengkal bâ'na. Hah? Cengkal bâ'na. Kadhâng-kadhâng, duh. Duh, coba. Yuk, kakak lu, ka ramana. Duh, Rama. Ndha'. Mangkana patoro' oca' bâ'na, Ka'? Anyo'ona kaulâ sapora, Rama. Engko' nyapora pokok bâ'na ndha' toro' oca', ha? Kaulâ sapora. Duh, Kanjeng Rama. Saporana kaulâ, Kanjeng Rama. Aduh. Aduh. Aku nèser kaè, Rama. Sapora, kaulâ cè' nèserra, Rama. Duh, sakè', Rama. Duh, sakè', Rama. Ancor ongghu kolè' kaulâ. Sakè' ongghu kolè' kaulâ, Rama. Ya, ini Mas Aang ya, persiapan episode yang akan datang dan mengenai apa namanya, nadanya nanti saya perbaiki lagi dan Enak ya, bilâ la, anu. Èngghi, Pak. Dateng. Ih, kabhâr to. Begini, deretan rupa proses belajar tentang akting panggung dan sekaligus ini masih perlu pematangan untuk nadanya ini masih belum, perlu pematangan ya. Ini masih proses pematangan untuk notnya, untuk nadanya. Sekian dulu proses hari ini. Kita berjumpa kembali di lain kesempatan, di waktu berikutnya. Untuk tahap pembelajaran ini generasi-generasi dari Rukun Family. Untuk saat ini masih cuman Adit yang datang. Cuman Adit yang datang. Untuk yang lain, kita proses di lain waktu. Tentunya masih di Rukun Family Official. Jangan lupa, jangan lupa dukung channel ini ya, dukung channel ini dengan cara subscribe, like, komen, share, serta aktifkan lonceng notifikasinya biar Taretan Rupa tidak ketinggalan update video berikutnya, update video yang lain dari Rukun Family Official. Cukup sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.